Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Beci bodda uggwá dahaitor gonsong dóijje diye Bangladecor hókumotor torfóttu báiyain ól, hás gorí óre onoráttu hámaká fúnon sa. Iín hon dóronor hondila dahait hoddé hoilé, zetará niki dezon dezon Rohingya ókkolore mari félaiye, maiyafuaindóre loizai burai goijje, yar baade itará manúic ókkolore dóri loizai, tiya foicá gunari loizai de, eçe bolke uggwá Malaysia ttu boin uddúa cúkuriya gorer, zibar bafore itará dóri loizai baade tiya gunari di no fare de, yíanolla mari félaiye de. Háir, yar baade Mog bái ókkolor torfóttu din bodin Rohingya koumore dóri loizai loizai mari félaidde, ar añzai félaidde, iínor babote kissú hóbor zanaiyum onoráre añí. Aziya tarík óilde 30 tarík Julai 2025, aziya din óilde buidbar. Foila cúruttu Bangladecor zibá niki hókumot rep hoddé asé, repor torfóttu endila uggwá Rohingyar dahaitor gonsong Muhammad Shafi hoiyóre dóijje hoddé zana giyé. Ar zibar babote video óite, foto óite, ítarattú hoto kisimor hátiyar ókkol faiyé de, iín só Bangladecor repor torfóttu endila social media mazé nelai diyé de, yíano zana giyé, onorá deikkó. Toi zibá niki dahait dóijje de asé, íbare goto haliya Julai macor 29 taríkor din endila uggwá hás endila Bangladecor hókumotor torfóttu endila Teknafor atrafor mazé operation solaiyóre dóijje hoddé yíano zana giyé. Zibá niki endila duniyar asé né nai, mani zurum ókkol bekkún goijjé, ziínor mazé manúic ókkolore zane maijjé, manúic ókkolore dóri loigiyé, maiyafuaindóre burai goijjé, dabai sódori óite, buijjó né, bekkún itarar torfóttu goijjé hoddé endila zana giyé. Yar baade endila eçe ziín niki dóijje de asé, hoiddé asé yá, íte, ítara endila duwá dhair babote hotá hoiyé ítara, buijjó niya? Toi ítara duwá tinnwá dhai ókkol iíne endila uggwá Shafi hoiyóre, Muhammad Shafi né ki hoddé, ar uggwá Alom hoiyóre, buijjó niya? Iín hodún dahait ókkolor gengor guruf ókkol eriya, buzi faijjó né? Toi yar baade dahait ókkol iínor guruf ziín niki asé de asé, iín mani ítarar activity, lora sora ziín niki asé de asé, Bangladecor ziín niki Teknaf hoddé asé, yíanor mazé ziín niki Rohingyar camp asé hoddé asé, camp 26, mani 26 hoddé yíanor atrafor mazé ítara iín gorí todde hoddé eriya, buijjó né? Yar baade eçe dahait ókkolor gonsong ókkolor bútore ekzon nam zibá niki Muhammad Shafi hoiddé asé yá, ítar torfóttu endila dui dozen hásé hásé mani ítar uore eriya, íte hosúri goijjé de endila ítar uore kes ókkol asé already Bangladecor hókumote, ítar babote mani kes ókkol faiyé de iín. Buijjó né? Ar ítar dóribar somot beca beci sai saman ókkol faiyé de, iínor babote Bangladecor hókumotor torfóttu daháiye hotá social media mazé. Toi háir zenebok Bangladec Rohingya refugee camp ottu beca beci Rohingya ókkole social media mazé lekí lekí comment di di Bangladecor hókumotor hañsé adde repor hañsé cúkuriya goredde daházar special. Kelan hoddé hoilé dahait ókkol iínore dóijje de yíanolla bóli aró dorhás yián goredde ítarare sóiyi Bangladecor kanun motafe sáza dibolla bóli óre, endila tiya foicá háiyore tarare geri no dibolla yiáno gorer. Bolke Bangladecottu baade eçe social media zoriya zana giyé de uggwá Rohingya boin, zibá iye cúkuriya goijjé Malaysia ttu táiyore, kiyólla hoddé hoilé íbar bafore bóle, ítara zibá niki Shafi hoiyore uggwá asé diya, ítarar gang or torfóttu dóriyoré loigil goi. Buzi faijjó niya? Ítara táki tode Bangladec Rohingya refugee camp ziyán niki Musoni hoddé asé, Musoni 26 mazé. Buijjó né? Toi Shafi hoddé ítar gang or torfóttu íbar bafore dóri loigil goi, dóri loi zai baade Bangladecor tiya 5 lak hañsé hañsé maggil. Toi ítara refugee eçe camp or mazé táki tode beca beci gorib, buijjó niya, tiya foicá nai. Te endila halotor mazé mani 5 lak hañsé hañsé tiya maiggé, mani dóri loi zai baade, mani eri dibolla buli eri, mani folana tor bafore zodi yá to folanar zodi sodden hoile, mani tiya 5 lak tiya diya foribo, no dile ítara mari félaibo, en dhoila bodila domki diye de eriya. Toi maiyafua íbar baf gorib de tolla, tiya foicá in dibolla wasaat nai de tolla buli ore, dahait ókkole ine tiya no fai baade, mani ki no ho, íbar bafore mari félaiye, en hoddé yíano zana giyé, íbaye social media mazé zanai de motabek. Toi yar baade maiyafua íbaye adde aró oinno oinno Rohingya koume zanai de. E Rohingya camp inor mazé aziya foijjonto e dahait ókkole Rohingya koumore mani tákite zindigi guzaite muckil ói zagói de endila halot nazuk gorí félaiye, dóri loi zai, gunai loi zai, nak hotar mazé marpit gorá, maiyafuaindóre burai gorá, dhoilla bodhoilla asé né nai bekkún, Rohingya koum fottí din dorot hófor mazé asé. Yíanolla buli aró endilla beca beci Rohingya koum Bormar mazé zulum hái baade Mog Bormar Bangladec aái, Bangladecor mazé inor zulum bordac gorí no fari beca beci dece bidece táki goi de asé, kessú endilla aziya doriyar mazé dufi mori giyé goi de asé, ar kessú endilla Indonesiar, Malaysiar ziyólor mazé fosé de asé. Yar baade ar kessú endilla already endilla Malaysiat endilla ze hono zagar mazé foóñiccé goi de asé, mani itarar zulum bordac gorí no fari doror zoriya en odde hoó de asé. Háir, zibá niki dahaitor gonsong dóijje hoó de asé yá, itare 21 cán hañsé hañsé kes diyóre bóle Bangladecor hókumotor torfóttu itare mani giraftar goijjé, baade itar uore tahkikat gorér hoiyé. Te yar baade ar kessú Mog bagi ókkolor din bodin zulum Rohingya koumor uore bari zar goi de, inor babote kessú hóbor zanaiyum bái, inolla onorare añí. Ziín niki Mog bagi, Mog zalem ókkol asé de asé, itarar torfóttu soledde Julai macor 27 tarikor din endilla añctho hañsé hañsé añárar mozlum Rohingya maincóre dóri loi giyé goi hoó de endilla zana giyé, ziyán niki añárar Busidongor Aliyong hoiyóre fara asé de asé yíanottú. Te foila cúruttu ítara ziín niki Rohingya koum loi giyé de asé, iín Julair 27 tarikor din azinna 7 baze de tunor mazé duwa tinna bái ainol endilla massar, mani añárar ede ziín niki dán bon tán bon asé de asé endilla zagar mazé eriya. Te endilla Mog bagi ókkole ítarare zai baade asin mazé durot dóriyóre hono wajá sára, hono hosi sára dóri loi giyé goi. Dóri loi zai baade yó tarfor din bóle abar Mog bagi dhaiti añárar Aliyong hoiyóre ziyán niki Busidongor mazé fara asé de asé yíanot zai sairó dhakottu gíriyóre hár ekkán góre góre tuaiyé, sek goijjé. Ítarattú ki sek goittó mone hoór, hone hoó ítara sek goijjé de eriya. Te sek gorí baade endilla aró endilla bekosur sairgúa mozlum Rohingya ókkolore dóri loi giyé goi hoó de endilla zana giyé. Toi mani Rohingya koum mani beca beci doror mazé asé. Kiyólla hoó de hoilé hono wajá sára, hosuri sára, summoggane Rohingya koumore din bodin ítara endilla gorí gorí loi zar goi de yíanolla buli. Te bolke sirif iín no, yar baade endilla ziyán niki Mongnifara hoiyóre asé de asé, yíanor mazé Julair 24 tarikor din ódode endilla kessú Rohingya koumore dóri loi giyé goi de asé ítara Mog bagi ókkole. Te Julair 24 tarikor din ziín niki duwa Rohingyare dóri loi giyé goi de asé ítara baf fut bóle murar hañsar mazé endilla totor hari waniyan tuaibálla, hák tak tuaibálla giyé de eriya. Toi 24 tarikor din asin mazé ódode Mog bagi ókkole ítara duwa baf futore dóri loi giyé goi. 24 tarikottú dóra dóri 27 tarik foijjonto ítarare loi zaiyóre raikkéle endilla ze hono zagar mazé. Te yar baade Julair 27 tarikor din zibá niki fua asé de asé, fuare eri diyé, fua góror mazé foóñiccé goi. Íbar baf zibá asé, ó Zolal Ahmod hoiyóre, íba aijjó foijjonto mani no foóñse, añzi giyé goi. Toi Mog bagi ókkole ítara baf fut duní zonore loi zai baade endilla ekkán osinno zagar mazé sira gorí felaiyé, yáni bafore ek zagat loi giyé goi, fuare ek zagat loi giyé goi. Lekin fuare loi zai baade 27 tarikor din fua aái zaile goi yó, baf aziya foijjonto no aiyé en hoór. Toi aziya foijjonto Mog bagi ókkole Arkanor mazé lainore bondó gorí di, maincór mobailore hári loi, intanetore bondó gorí di, tarattú mone zeén zeén mone hoó en en Rohingya koumor uore zulum gorér. Toi Rohingya koumor uore zulum gorér de iín duniyaiye honókiye zani no farér. Buzí faijjó né? Hálot óilde de endilla. Iín baade yó endilla añárar Arkanor ziyán niki Pokto hoiyóre thon asé de asé, yíanor endilla uggúa mozlum Rohingya bái, zibár nam óilde Sunamiya, bafor nam óilde Nozir bóle, boc óilde 35 bosór. Buijjó niya, ítara ódode eçe Poktur kemp ziín niki asé de asé, iínor mazé táke de uggúa mozlum Rohingya. Ar yá zibáre Julair 15 tarikor din sur goijjé hoiyóre Mog bagi ókkole dóri loi giyé goi. Dóri loi zai baade besarare beca beci zai zulum gorónor zoriya ek motat mani mori zagói de endilla gorí íbare zulum goijjé. Te zulum gorí baade mani Rohingya ókkolor torfóttu hoiyé de motafe goto haliya Julai macor 29 tarikor din azinna 7:30 baze de tunor mazé morar lac zibá asé de asé íba fa giyé hoó de endilla zana giyé, endilla ekkán Mog fara ziyán niki Kensai niki hoiyóre endilla ekkán Mog fara ítarar kemor dhake dhake ódode eriya, buijjó né? Te bái íbar morar lac luwat faiyé, mani Mog bagi ókkolor torfóttu mari félai diyé de eriya. Toi endilla kemor uggúa zibá niki murubbi asé, ítara táke de kem inor zimmadarore dhahiyóre di félaiye hoó de endilla zana giyé. Te háir bái ainol din bodin Rohingya koumor hálot endilla, yar baade ar dhikkattú hailla fóru endilla arekkán hóbor onora deikkó, Mog bagi ókkole dóri loi zaiyóre añárar Busidongor uggúa Rohingya báiyore zulum gorónor zoriya honó boitta foran ná loi eri dile yó Bangladec zai baade, hoyek din baade, hoyek mac baade duk fai mori giyói de. Te inor babote yiántu wara wari zibá niki 45 Rights hoiyére zibá niki fet faloinna organization, zibá niki crisis group asé, inor torfóttu Mog bagir hélaf yiántu wara wari hokkán hóbor nelai de dahá zar. Te Mog bagi ókkolottu fet hoórar, Mog bagi ókkole zobordos drama ókkol soladde dahá zar social media mazé. Yáni Rohingya koumor uore zibá niki Mog bagi genocide goijjé de asé, zulum goijjé de asé, duniyar bodda bodda court ókkolor torfóttu Mog bagi ókkolor uore investigation, tahkikat goríbolla buli sual goredde asé. Inor uore dhoilla bodhoilla yar age onora deikkó de táibo, Rohingya koumore bolazuri fara sári dá fail de Mog bagi ókkol. Eçe agura húda moóni húdun adde moigga ókkole húdun Mog bagir uore Rohingyar maiyafuaindóre, guri guri fuaindóre kuloi loi loiyóre zate zaga mazé loi zadde. Inor foto ókkol mari mari dhoilla bodhoilla gori drama ókkol goredde dahá zar. Ar eddikkattú zibá niki Rohingya koumor hókkor tonzim Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, ARSA ye dhoilla bodhoilla gorer Rohingya koumor hátiyar dóre ye dhoilla bodhoilla gorer hoiyé zibá niki uggwá crisis group ódde ICJ hoiyére yá, Mog bagi ókkolor lekóiya ar yá fis lekóiya, dholu lekóiya ókkol. Ítarar húdun yar age ekkán case nela, ende ekkán report nelaila. Buijjó né, Rohingyar hátiyar dóre yá party ókkol hóde Bangladecor mazé toiyar ór, en gorer, un gorer hoiyére. Inore loi ziyóre dhoilla bodhoilla drama ókkol goredde dahá zar din bodin. Buijjó né? Te háir bái enol Rohingya koume ehón fottí din hoódde ekkán zibá niki janab muhtaram Háfez Ataullah Abu Ammar jununiye gorí giyé de asé, dahái giyé de asé Rohingya koumore. Rasta yián mazé be Rohingya koumor mosolar hól, Rohingya koumor azadi bekkún fai bade zin dhoilla bodhoilla drama natok goredde asé, in borbadi Rohingya koumor. Ar din bodin zulum hádde ítara zulumot táki giyé goi. Ze tará niki mozat asé de asé, ítara 1 bosór no, 100 bosór zodi drama goredde hoileyó, no tará duk far, no tarár fuain duk far, tará cántit mozat bekkúnor mazé asé. Te fakka zukka zin mozlum Rohingya koum asé de asé, in be Arkanor mazé duk far, Bangladecor mazé duk far. Etolla ze taráttu azadi lagedde asé, tuáñrar azadi tuáñrattu. Bolke edin na, Rezauddin hódde íbar torfóttu hoilde de onora fúinno, Rohingya koumor activist leader ite uite zin niki Rohingya koumolla ham gorer hódde asé, ítara nizor ham horos gorí bade ekká gorí zodi thaim baki táile ek din, dui din, tin din, in Bangladecot ikká ikká uggwá diyór fak diya aiyé goi de ítara. E fak diya aiyé bale Rohingya koumor ham no óibo. Serious hísafe Rohingya koumottu mani sóiyi sóiyi ze taráttu azadi lager decót za foredde asé. Buijjó né? Endilla gorí ore mehénnot gorí ham gorá foribó, ze tará niki saf format turki mari mari, toóto mari mari, turki mari mari, ze niki Rohingya koumor moto drama goredde asé. Inore acá goredde hoódde hoilé, ónode ze tará duk foódde Rohingya asé, añára duk foódde inme duk fat tákiba, ze tará cántit asé de asé, ítarar zodi acá gorí boi tákodde hoódde hoilé. Buijjó né? Háir, in hotá bec hobolla no sairé lamba ói zaibogói, tuáñra buzó de hotá baki. Assalamu alaikum.